Bera yagutelefoni oya basanga sawa waje kwana nakurondeye hari impamvu turacaye ku kibazo ca mbere ujya mwana resi wa R9 niwo bamwitiriye eregura vyara man ujya mwana mbere baje ndavuga gute ujya mudem ujya mudem twarabanye urumva abana acarigumura aragenda mwarabana mu nzu ugitwara abana Starboy ari urupangu canke mu nzu imwe oya mu nzu urupangu mu nzu imwe kuri chambre imwe mwigeto jemba mwigeto jewe none ubahe cyane bera bivuga ko bakugurira impuzu bera acha na kali okay vyagenze gute mwabana muri geto cyangwa mwabana muri chambre salo ujya je yani bivuga ko twana muri chambre na salon ari marabana ari ko vyarako umva ndabwire ari gumura aragenda nani yambwiye ko ari gumura aragenda ntanuko yambwiye ko yari afise umwana wanje aragenda aramara ikiringo c'imisi nganye ntamubona ndabaza ati ndabaza n'abagenzi bati none wa munyagiye he yagenda tukiri kumwe ati natwe ntuzi nuko korashwe ntiyandondeye nuko kundonera turiko turakora ikiganire naje bode yitabu ngunda kuzira umwana wawe nibiki je ndati none wewe mwana ko mudasaire naye imagine je afise nakakaboro ko mu mutwe wawe none umwana kivuka rega kakaboro barakabona ndabizi ndabizi akujya ariko ya amazi kuza ngo nzadiye umwana no banyakurikiye umwana rero ntawe wemeye uri kuri yakana amaraso yari nayi namaraso yawe so ngo ni amaraso yanje nimba yacege no bandi bagabo baca mutera digigi gombo baca mutera igori kugira acaza amushireko none ntiwamwemera yari nayi Yo, hello my people, it's your boy Ellen, baby, the gangster rapper, aka the romantic boy, aka the bandanya the gas of you Starboy chane mu cameraman wawe yari kubwiye tegeriki uzotera imbere bose batangare ndi batakigwe yo nzikira aho nyene ariko araririmba ariko ararapa bijya bintu byo gucagagura indome uri kuravuga bana nk'utwo turayaga urazi ko bishiguka cagagura indome mugabo uri kurarapa ntuzicagagura ni kubera iki ariko ararapa arakubita nyene akanyagura cagagura ariko muriko muravuga ntari gihe amara umunota wose ariko aravuga ikintu biva ku kier9 sinzi man ubona vyizana sinzi amwe ngira vyavyari wasi none nayifise nga muri telefone tumbe beat ya it is muri mwanya snesh kuko snesh ahagaragara kubera ndindire nzoyikorere ndindire kuyikorera clip R9 Bera amato asumira ngo ariko arakurondera cyane ariko ndi ikiganiro twakoranye uri kumwe na Bera avuga ko utomushobora ngo utanashukwa nyene bita ari biyasho bimeze gute migenderane yawe na Bera bimeze gute muri no mwanya just abajakoranye bibuka gihavuga ngo ntomushobora ndavyibuka ngo usanga ugwaye ngo umukamuri ntavyo bibuka yakubwira ngo umukamuri just nyabivuze turi kumwe uwo mbere skuda kijya kigaye ko nakibonye ngo umukamuri oya nakijya avuga ko arandondera ntacyo wabonye tukidera kibonye natweze ndumva uvuga atari ko arakurondera kubera jege sinumuron ujya twasubirana amana kubera iki kwera none yaraho kumukanga namana angana gute naye Kani kadogo Oi John Cena ujya ni mugufi nubwa ubwinyuma What's up my nigga Hello my people, hello my family. On the mic, call me Starboy, Mr. Recorder, Mr. Meat, Mr. Kimararungu, Mr. Love in town, Mr. Lift, order from Burundi, East Africa. I'm the #1 presenter, like to support everybody. Imani baheze mwese mwandanya kudushigikira. Want me to be is not who I am. Instead, I am what my God wants me to be. Imani baheze cyane. Turi kumwe na uwo turi kumwe muramuzi so nibaza ko atari the first time duhura mu kiganiro muri Star TV all the way from Burundi all the way from East Africa ndetse n'andi hatandukanye mu kubaza na exclusive interview tuba tumeze neza cyane tuba dutagase
turi kumwe n'umuhungu aheruka gusohora ngo dore imbogo indirimbo nibaze ko aza kutubwira byinshi bitandukanye. R9 umuntu wa mbere y'Ubujumbura atazi mu Nyakabiga ni R9. R9 ntiwazimiye ntuza mikro gira bakombe wazimiye ntiwazimiye hancanza kuvuga ngo mpereka gusohora niraja out niraja out ndinzore koranye na video R9 dushaka ko hakunura mutsa abakunzi ba R9 n'abakunzi ba Star TV ya presentation yawe twagitende. Yo, hello my people, it's your boy Ellen, baby, the gangster rapper, aka the romantic boy, aka the Bandanya, oja, aka the romantic boy, aka the king of trap, yeah. Yes, bari bahise mwese ko muradukurikirana Starboy audio from Star TV East Africa, Africa ndetse no kwisi yose. Naho turi kumwe na R9 baby. Baragashira kwako? Yeah. John Cena. Ekasha ndakwa. Da gas of the Starboy. Chanya mu cameraman wawe yari kubwiye. Oya urazi ko ndarizi je nari kubwiye. Uribuka cage mu kiganiro ko ari je nari ko bari. Mugunda dance rero. Ngo John Cena sasa kubera kiba kwise John Cena kwanza tukiraho. Kugira basi umviriza kugira duse no urisozera kuri no muzi tuvuga ati izina turarihevye. John Cena ryavuye he? Jesse nzo ryavuye. Ngira no wagiye dukije. Acha kwita John Cena. Ariko muri quartier mu Gasenyi turazi ko bakwita John Cena. Abari vuga Jesse isizicara gamici. Cyane vya bintu ugenda uravyimba gucyo. Kashanje mvyimba je wana mvyimba nk'ishashe. Yes of course tubona ikiganiro reka abakunzi ba Star TV bariko dukurikirana bafite byinshi bovuga barabonye ikiganiro cyace kuri Star TV by the way twakoranye na Bera kuno musi turi kumwe na R9 turaje ku kibazo ca mbere aho nuvuga yuko vyavuzwe ko ufise umwana R9 ufise umwana inde je ufise umwana jewe ka gusa asijamo Vamo ntibakoresha ujya mudade yaranwengeje man nacho mbona munzanira ibiki n'ibiki urumva none uravyara R9 jewe none uranzara sister urako ndamukwakwanya none sister wanje mpaka sister wanje ko abigeme ari benshi kandi batandukanye abigeme ko ari benshi Bera ko yakunaniye nimba mwari mumaze kubikora utamuteye inda umva vyafashije kasha reka nujya mudada sha byagenze gute yaragucitse nyene aragenda atacukoze reka nujya mudada sha kwanza mbwira icatumye ntumako n'amatelefone akantelefone ati nukurinda gukenenda Bera yagutelefone oya basando sawa waje kwana nakurondeye hari impamvu turacyari ku kibazo ca mbere ujya mwana resi wa R9 niwo bamwitiriye eregura vyara man ujya mwana mbere bashe ndavuga gute ujya mudemu twarabanye urumva abana acarigumura aragenda mwarabana mu nzu ugitwara abana Starboy ari gupangu canke mu nzu imwe oya mu nzu ugitwara mu nzu imwe kuri chambre imwe mwigeto jemba mwigeto jewe none ubahe bivuga ko bakugurira impuzu Bera acha na kali okay vyagenze gute mwabana muri ghetto cyangwa mwabana muri chambre salo ujya je yani bivuga ko twana muri chambre na salo ari abana ari turamuvyarako umva ndabwire ari gumura aragenda nani yambwiye ko ari gumura aragenda ntanuko yambwiye ko yari afise umwana wanje aragenda aramara ikiringo c'imisi nganye ntamubona ndabaza ati ndabaza n'abagenzi bati none wamunye yagiye he yagenda tukiri kumwe ati natwe ntuzi nuko koreshwe nani yandondeye nuko kundonera turiko turakora ikiganiro naco bode yitabu ngunda kuzira umwana wawe n'ibiki je ndati none wewe mwana ko mudasaire naye imagine je afise naka kaboro ko mu mutwe wawe none umwana akivuka rega kakaboro barakabona ndabizi akujya ariko ya amaze kuza ngo nzadiye umwana no banyizakurikiye umwana rero ntawe wemeye uri kuri yakana amaraso R9 amaraso yawe so kuvuga ngo amaraso yanje nimba yacege mu bandi bagabo aca mutera digigi gombo wacha muteri gori kugira acaza amushireko none ntiwamwemera R9 rega nta mwana ufise cyo mutunga nta nakimwe nje ndamutunga nkandi
yarijanye urumva yarijanye ama yarijanye akagira ngo ibiki akashoka kandi ngo kuva muvaniye na Bera ngo ubuzima bumeze nabi happy no bumeze nabi nta kibazo ufise ikibazo kiki acha na kale katoto ngo wagiye muri Serbia naniza n'amadolari wakuye muri Serbia naye niko batubwiye ngo wagiye muri Serbia ariko nkaguma ndakubona ku butaka bw'u Burundi ku butaka bw'u Burundi naye tugenda tukagaruka none woraja Serbia ukagaruka nasi nagiye none basi cyangwa bakugaruye mu bandi basi igituma nagarutse ngaha ni iki tubwire rero cyatumye ngaruka icyatumye ngaruka nuko ari igikorwa nari mfise kitari bwahere igikorwa nicyo cyakugarukanye mu Burundi uzosubira cyangwa ntuzosubirayo none twumvise icyo gikorwa here nahe ni gishasha ufise ndabumvishe kandi ndaguye freestyle freestyle kubikora neza nakora nka success cyose bari so god kandi beratesa nakadugashesha nakora gutamya byika mu gatondo rondera cukora amadere mashi aruze sana rondera oronka byose mu mutwe bese gushaka kandi courage shiramwe n'inguvu kandi uzoshika shiramwe n'umwete hamwe n'ubushake hazagara igihe uzotera imbere bose batangare ndi batakigwe yo nsikira aho nyene ariko araririmba ariko ararapa bijya bintu byo gucagagura indome uri kuravuga bana nk'utwo turayaga urazi ko bishika ugacagagura indome mugabo uri kurarapa ntuzicagagura ni kubera iki ariko ararapa arakubita nyene akanyacagagura ariko muriko muravugana hari gihe amara umunota wose ariko aravuga ikintu biva ku kier9 sinzi man ubona vyizana sinzi hamwe ngira vyavyariyo basi none nayifise nga muri telefone tumbe beat ya muri mwanya sineshira kuko sineshira ahagaragara kubera ndindire nzoyikorere ndindire kuyikorera clip Renani Bera amata asumira ngo ariko arakurondera cyane ariko ndi ikiganiro twakoranye uri kumwe na Bera avuga ko utomushobora ngo utanashukwa nyene bita ari biyasho bimeze gute migenderane yawe na Bera bimeze gute muri no mwanya Just abajakoranye wibuka gihavuga ngo ntomushobora ndavyibuka ngo usanga ugwaye ngo umukamuri ntavyo wibukiye kubwira ngo umukamuri just nyabivuze turi kumwe uwo mbere twita kijya kigaye ko nakibonye ngo umukamuri oya nakijya avuga ko arandondera ntacyo wabonye tukidera kibonye natweze dubiko uvuga atari ko arakurondera kubera joge sinumuronde ujya twasubira n'amani kubera iki kwera none yaraho kumukanga n'amani angana gute naye Kani kadogo Oye John Cena ujya ni mugufi nubwa What's up my nigga I'm Starboy from Star TV Africa East Africa amahoro Imana bane namwe turi kumwe na Air9 uri kuragaye umukobwa mwakundanye bro yakuguriye ikabutura akakugurira ipataro akakugurira ishati akakugurira nakakaboro k'indani man toka none uri kurahari ira Air9 sintu twabonye mwarayibonye man je ukaya none yangaye none kanadi dayemwere ugomba umugaye nawe Air9 ugira umugaye kubera iki umuburiramo n'uburemo n'abantu kasha n'aba diaspora ne bahari wa mu diaspora avuga ngo office ari hehe kwanza ujya na leta zini ujya na ndamengo aguma kuzana kandi ko kwigarisha ukuntu ujya na wamuhevye na wenda sindamuheva ako Bera yatubwiye ngo afise mu diaspora ari hehe muri no mwanya umve ariko sana ni wavyibushe ipataro ntiryagufata buri sari gufata sikari mfata nasibo ndigestion none Mr. Recorder Mr. Me umunsi muzavubanisha kazi kawe nzavubanisha gute mbaye mukobwa kaje mukobwa uzi mu gihugu cyacu Burundi azikubanisha nini ubona nyene yabanije ukavuga ati umwana ararenze ari muri industry 2 ari muri industry ya 2 basi umwige mukunda ari muri industry uvuga ati uyu mwana aranyukura sha je vraiment ntaguya urimo apa ngo aguya man guzi wanje zirahari Ntugira iyo ubona ugashikuka ariko manager maranda vraiment ngabateye kwera ngabate par exemple ngaba Delicia bamona bande nawo kwakira uwo bazana bose icyarimwe bakavuga ati cumuka tora mumwe wohera kurindi uwo bazana bose mugaga Delicia amatwa asubira ngo numva ngo kumwe na DJ B sinzi ko byo bari ibyo
ibyo navyo tuzi barimenya bari jewe no utinya umukobwa kwera ari kumwe no wodi cyangwa cy'umupapuro ukamukubita ku maboko nkabukubita ku maboko ega je umva ndabwira ega je wowe umuhenda tuya dukoga to muri tota ngo muri ko murakubura ngo fagia mifagiyo none kubesha man none wiki babwe tuwe tota entertainment urumuraperi nta munsi ndabona wambaye ikintu cy'ikirongti canke ipatari sigaye igufata n'ishati sirongti yambara ibintu binini kuri umuraperi binini ndakwisabya muhungu ndakwisabya muhungu ariko nje gituma je n'abandamuzana muri Star TV n'umuntu uko murayaga usanga watwera usanga warize wateye inda nani nawe wateye inda shaje no gushigikira washigikira nani warabikoze kasha bera yarakunaniye yakubwiye ko atari nguvu wifitiye nani nguvu nifitiye ngo mama ngo sidemara ngo ngo nudemara jiwaze nane nyawa koko kamblotse mbeda navyuzi yarakubrose navyuzi none wewe probleme yawe urumva kutademara wapi ico kibazo wagize wapi sico kibazo nagize none nudemara vya vrai kasha je ibyo byo kudemara no kutademara jewe Jess nivugira nga none ko we ko yabikubwiye ibyo bibonera kuri tera duhamagara umuntu aze kuri tera kugira dupime turaye ko ari ivyo ndamuguhamagarira umukora ko ngaha bose bagiye kuryama bariho bariya bose sibo rigane munyaka biga abantu baguma batembera ndabizwa baguma batembera muga hari abandi usanga yawana bose utuntu mengo tumeze gute mengo nutubaho nuduki utubaho nuduki R9 utubaho nuduki nda bivuge sireko ekadabigere banda umwigira tabanga aje muri commentaire yandike nyene akantu gatoya baze R9 bakunda kuvuga ati we na Bera ngo ntimuberanye ko umuntu avuga iryo jambo ko we na Bera mutaberanye bisigura yuko wewe Bera yo yarihenze atora wewe kandi mutaberanye wewe uri kuri niveau yo munsi yiwe ko umuntu avuga iryo jambo tumusubize cyane okay yo Starboy I can amaze iminsi no ari nere amaze iminsi no jancha mu matwi kandi no nabitoza nabitohoje amatwi asomera ngo Bera ngo muri rya minsi twari dukundanye yarafise umushuga daddy yaramuhonge nawe akaza yaragonga akaca guheretse yaramuhonga akaza kumperetsa yaramuhonga urumva akaca kuzana none numva ko warubayeho neza manje kasha ino twari wazirembeje nane zirembeje Bera rero aho kanyanye rero acha bati je komera ko kanyanyeye imutipe nisho kugenda uko kanda ko kakanoti no kagaru kanda ko kanoti Dawida kagarutse so kwanditse commentaire tumusubize iki rero R9 commentaire avuga ati R9 na Bera ntago baberanye R9 ni mu wapi ntabishasha tumusubize iki kwa vyanditse wowe unatabishasha ntukazi umva uyu nerinza avuga ko atabishasha je nacho mbona namusubiza nacho umusubiza gute kandi bakubatabishasha man wowe numva bakugaye man ngo ntabishasha yarangaye mureke navuge agaye cyangwa nacho bimbwiye ya wowe gusoro uriyemera ku kazi je ndiyemera ya urakazi je no kundira mbere nise no kundira ya gatatu nise this is my style have verse ya mbere akan gahereza kavuga ati and I love myself I never give up nzoguma nkora bidusigura tete tumva igishongereza kandi ugomba kuducanganya basi uko nikunda uko basi uko nikunda uko ndi sinzohagarika je nzoguma nkora nzoguma nani gusa guma dutera urwamo umuziki nguraje nta muziki ndabona kuva dukorana ikiganiro na R9 none uwo muziki uri none okay none ubwo umuntu ubwira ngo freestyle uza ama freestyle ntazo dushaka dukeneye igikoko tuzanye okay new song singino nigirize none iri he turayibona igawozo ngo muvuga ngo freestyle ngo marap ngo manike oya tuzarira igikoko tukibone na la misereza c'est muri studio ya Sema studio. What's location ya mabuye basati beko baradukurikirana. Kiganiro nako twicare ku mabuye. Ibana tuza kuguma twicare hanyene ku mabuye. Twicare turi ku bigara. Uri umurapere wiyemera, sivyo?
kugira dusozere ikiganiro ngiye ngira ndaguhe bo novuga yuko ikibazo nugitora camvuga turi umurapera kazi sivyo urabona iyo nkumi irenganya urabona nabo bose bahari kwita freestyle niyo nkumi irenganya haturi nyene ivyo ubona ngaha niyo nkumi yishiremo kwita freestyle twagiye umurapera yiyemera afa kubona ikinaho nyine abayanditse tubagirente nitubasiramwo okay twagiye kuyo musni vibe after vibe n'amabeba kumarengana wesha wagaruka wazawondaba yo akantu gato ariko kakaba gasiba ya R9 none ugomba guhigana na ba B-face bande Jesse uracakora mugabo Jesse ngoma guhiganwa manje jengoro kwanje kandi je ni ibikorwa byivugira hama bigashimwa ivyo bikorwa vyivugira amaze nk'amezi cyo vuga R9 ati ngira nsore igikorwa none turakibona none ivyo bikorwa vyivugira bivugira he bro nivugira muri chambre canke mu nzu wawe bivugira he ibikorwa ngo birivugira bivugire he man none we station R9 mwebwe nawe muzi wavyumvise ko batakuzi sambwa bazomenya bazokumenya ugiye gukora kugira bakumenye utari kurasura igikorwa man ko dapamba nama rero ko dapamba kandi ufise objectif yo konfata nabi urasishora kugufata nabi murapere ndakesera aja muri Serbia agaruka abandi batagaruka abandi bagiye kurondera ubuzima wowe cyo batanaburonde kasha none Minushi yagiye Serbia none yaragiye none waramukunda Minushi sinamukunda gusa Minushi namufatanye gusa Minushi wanje yari nka my sister ya my sister good basi ndamufata nka sister ndamufata nka basi kwa nka sister wanje kwa ya like ukuna like narakunda kunakora kandi niki kintu bavuga yari tawe citwa new generation mu gusozera abigeme bari mu bihugu by'abarabo ngo baragushigikira cyane cyaye baraguponda bari za Arabia Saudite Oman Kuwait Arabia Saudite Oman je byose ndabitswe navyo zi sinzi ko je gusa nimba banshigikira ndakunda sana n'abandi bose baba bari abaguponda nabone urabuba abamponda bo nabwo ati ahubwo munamponda je ndaryoherwa kuko abariko baramotiva nkabandanya ahubwo nabwo ati mwumpa dose nabwo ati vuba bw'ubandanya naguma bandanya one day azonateye imbere okay mu gusozera A9 ijambo ryo gusozera kandi duse n'abasozera ikiganiro kugira tuje mu bindi nawe uje mu bindi ndetse n'abantu bari kwaradukurikirana ikiganiro bagisoze nawe baje mu bindi sozera messages bizigenda zitumbera ku bakunzi bawe ndetse n'abakunzi b'umuziki muri rusangi industry ya 257 hamwe duce dutana basoza ko tuje gukora ibindi sivyo none okay twagiye okay kwanza nk'iki baba n'abakunzi banje n'abakunzi banje baba bari Canada, USA, Australia n'ahandi hose narinze kuvuga me ndabwa ati ndabakunda sana munde ku mutima none uvise aho muri Canada gusa nabo mu Burundi nabufise ndabafise muga n'abandi bose n'abandi bose narinze kuvuga yani ndabakunda sana okay ndeka ndagushimire cyane on the mic call me Mr. Recorder Mr. Meat Mr. Kimararungu Mr. Love in Town Mr. Ububeshi Mr. Lift Mr. Home Mr. Starboy order from Burundi East Africa. I'm the number one presenter like to support everybody in our country. Don't forget what you want me to be is not who I am.